Mira, mira, mira. Voy a ir y es lo que quiero. ¿Pollo?
que la mujer es una pequeñita muy delgada que tiene un niño que vive en la primavera. Eso es partido. Que vive a la otra, es el la peluquera. Astiro, pero bueno, hija. ¿Qué haces? ¿Qué haces? ¿Cuatro a la vez? ¡Eh, Emi! Un chumete. Sí, ya no. ¡Siendi! ¡Buenísima, Emi! El séptimo día. ¡Hijo de! Tranquilo. ¡Arriba, Orfe! ¡Venga, aguanta! ¡Aguanta! ¡Vamos, Rubén Chubá! ¡Venga, mate fuerte! ¡Vamos, chavales! ¡Va, se va! ¡Vamos! ¡Sitio! ¡Lateral, Chopo! Claro, eso a ver. ¡Bueno! Y al final, dar las gracias, ¿eh? ¡Eco! ¡Oye! ¡Que está acabado! ¡Eso es, hostia! Gracias.
Vai, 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 vai,